pozdrav. Zadnjih dana mi je puno ljudi došlo, obratilo mi se i pitalo me, daj Toni, molim te objasni šta je to prešutno prekoračenje, šta je to dopušteno. Čitamo po novinama, ali opet nam nije jasno. Ok, snimit ću seriju videa i nastojat ću govoriti što jednostavnijim rječnikom da me možete skužiti. Ovo je glavni uvodni video u kojem ću objasniti 4 glavne razlike između ta dva pojma. Objasnit ću čak i ovo nedopušteno prekoračenje. U sljedećim videima bit će dosta kraće i bit će onako konkretno odgovori na pitanja koja sam dobio od vas. Ovako, prvo riječ prekoračenje, to je ono kao minus. Mnogi misle da je ovo prešutno prekoračenje koje se spominje, da je to ono nešto kao ajme, zeznija sam, imao sam dopušteno recimo 10.000 kuna, sad sam malo pretjerao, ušao sam malo dublje pa mi banka prešutno to dozvoljava. Ne, to nije to. Dopušteno prekoračenje, to je taj dozvoljeni minus. I ovo prešutno, kako mi sad skoro svi imamo, i jedno i drugo banka mora odobriti. I sad ću navesti koje su to 4 prednosti koje smo imali dok smo imali dopušteno prekoračenje, u odnosu na ono što su nam banke sad ukinule dopušteno i lijepo nam uvele prešutno prekoračenje. Prednost broj 1 je niža kamatna stopa. Trenutno, onih 5% ljudi koji imaju dopušteno prekoračenje, gornja granica za kamatnu stopu iznosi 7,61%. I još negdje možete vidjeti da je to efektivna kamatna stopa. Šta je sad to efektivna? Gledajte, šta u nju ulazi? Dvije stvari. Vi imate tekući račun i plaćate neku naknadu za vođenje tekućeg računa. Recimo to je to 10 ili 20, 30 kuna. I još ako ste u minusu, onda vi plaćate kamatu za taj minus, ono 10, 20, 50 kuna, koliko god mjesečno izađe. Kad se to dvoje zbroji, naknada za vođenje računa i kamata za minus, ukupno na godišnjoj razini kamatna stopa smije biti maksimalno 7,61% trenutno. To je sad druga polovica 2021. godine. Kod prešutnog, kamatna stopa smije biti do 8,42%. I to koja? Samo za ovaj minus. Uopće naknada nije bitna. Naknada može biti kolika god. Šta je to prije značilo kad smo svi imali dopušteno? Da ako banka poveća naknadu za vođenje računa, mora smanjiti kamatnu stopu za minus. Tako da to sve zajedno bude 7,61. Kužite? Kod prešutnog, kamatna stopa za minus 8,42 na godišnjoj razini plus naknada koliko god. To je prva razlika. Druga razlika je u sigurnosti. Gledajte ovo. Zamislimo da ste imali kod dopuštenog prekoračenja minus dozvoljeni, znači maksimalno 10.000 kuna i vi ste u tom minusu od 10.000 kuna. I sad dogodi vam se to da na poslu, evo bila je kriza, padne vam plaća. Banka će onda korigirati vaš maksimalni minus. I recimo da kaže da je sad 7.000. A vi ste do kraja, vi ste 10.000 kuna u minusu i sad vi trebate ove 3.000 kuna stvoriti. Gledajte, po zakonu, ako vi koristite dopušteno prekoračenje za ove 3.000 kuna, banka vam mora ponuditi kredit koji ćete otplaćivati na 12 rata, što je nekako podnošljivo. Kod prešutnog, što sad skoro svi mi imamo, ako se to dogodi, ako banka smanji dozvoljeni minus, ove 3.000 kuna koje morate nadoknaditi, ona vam ne mora ponuditi nikakav kredit, može reći izvoli u nekom kratkom roku stvori ove 3.000 kuna. Treće, samo da vidim, zapisao sam ih tu. Privol. Za dopušteno prekoračenje, koliko god da je, svaki klijent mora doći u banku i potpisati. Za ovo prešutno, banka vam može dati 20.000 kuna, ništa ne moramo potpisivati. I limiti. Kod dopuštenog, ovo je dosta više regulirano i zato su limiti, znači maksimalno koliko možete ići u minus, manji nego kod prešutnog. Kod prešutnog je to dosta slabije regulirano i recimo može se dogoditi da ako smo imali dopušteno da nam je limit 10.000 kuna, a kod prešutnog banka da više, naplaćuje veću kamatnu stopu. Ok, to je to. Što je nedopušteno? To je crveno, nemojte baš ni ovaj koristiti.
ali ovo tek nikako. Znači, bez obzira koristite li, odnosno daje li vam banka mogućnost dopuštenog ili prešutnog prekoračenja, zamislimo da je to 10.000 kuna i da ste vi baš tih 10.000 kuna u minusu koji god da koristite. I ono dođe prvi u mjesecu i dođe na naplatu naknada za vođenje računa plus kamata što ste u minusu, recimo 100 kuna. Sad ste vi 10.100 kuna u minusa, smijete biti 10. Tih 100 kuna ste pretjerali. To je nedopušteno prekoračenje. Nadam se da je ovo jasno. To je to. U sljedećem videu, kako saznati, a koje ja koristim prekoračenje? Ovo prešutno ili dopušteno? Objasnit ću u sljedećem videu.